Ринго тобы қазан айында өздерінің 10 жылдықтарын атап өтті. Одан кейін жігіттер арғасын кенге жайып еркіндікті сезіне бастады. Енді міне қайта іске көшетін кезде келіп жетті. Төрттік жаңа жыл мейрамының қарсаңында тыңдармандармен қауышуды жөн санады. Нақтырақ айтса, қызылордалықтарға өздерінің әндерін тарту етпек. Ал 91 жігіттері түрлі дауларға қарамастан қолдап келген Иглздармен тіпті жаңа жыл түнінде де бірге болмақ. Олар 2017 жылды барлығы жиналып қарсы алады. Бірақ ол тек емес, ақылы түрде индастырылды. Егер қаржыңызды қисаңыз, билет алуға асығыңыздар. Өйткені орындар шектеулі. Нақтырақ айтсақ, 25 тыңдарман ғана бірге бола алады. Ендеше, іске сәт.